Burian itu hatta nadong di bagas joroon dohot naman dohoti secara live streaming masuk mahita di parminggota taparade marohata martang yang nahoho mahita di rohata B. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 12 ayat sada dohot ayat 2. Dipuji roh Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosku di saluhut dengga ni uhum ni Jahoba tu ahu. Surdu konokku do panginuman parhatua untuk gijang, jalapa jojoku do goar ni Jahoba. Haleluya. Martangyang mahita alea manami na ni manua gijang disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegay akau ulaw ni sibolisi say padungo mahami marhite-hite tondim na badiai asa unang tarpedem hami di bagasan dosa alay asa monang hami satro di ujung jala asa mardame hami saleleng di tanoon paimasat hami tu hangoluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapuji matuata sian buku ende 826 ayat sada. Tangihon hamu mapatik di debata di mingguta sadarion imasian poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jahoba mahos ya nasaroham jala unang marpangun sandean ho tu pikiranmu sendiri imasahatna atong rapangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tapuji matu atas yang buku ende 182 ayat 2 dohot 4. Tapa unduk be marohata diadopa ni amata debata. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hato dosan jala ama para siroha. Dang lomo roha mida hamatea ni pardosa. Mula kemanian parjahati tumadikon dalana. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani umbahen dipangido hami. Sai sundati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Jehovah. Unang ho mabiar ay ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujau goarmu. Au na puna ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matu atas yan buku ende 452 ayat sada. Naro padawi glori ima Tuhan Yesus. Tabegema hata ni debata nagabe epistel di hari mingguon. Imanatar surat sian sada Musa 45 ayat tolu sat 10 tajaha ma marsoring-soring. Dungi ni na si Joseph mamandok akka hahanai. Ahu do si Joseph mangolu dope amatai. Jadi dang halusan akka hahanai ibana. Ay tarhatotong dorohana sida mida bohinai. Dunginin na si Joseph mamado akahahanay. Ua pajonok hamuma tulabukon. Gabe di pajonok nasidama. Jadi nina iba nama. Ahu do si Joseph anggimuna. Naginadismunai tutano Misir.
onpe unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna, alagi nadis muda iahu tuson, ay mangarade hanguluan muna, umbahen disuruh debata ahu parjolo muna. Ay padua tahun dope masa haleo di tanoon, alai 5 tahun nari rodop saburan manang gotilon. Alai disuruh debata do ahu parjolo muna, pajopon di hamu eba-eba di tanoon, dohot panguluhon hamu, mambahen haluaon bolon. Ope dada hamu marsuruhau tuson, debatado, dipabaki doau gabe ama ni Raja Firaun, dohot gabe iduk ni sadok bagasna, jala pangarajai di sadok tano Misir. Asa pahatop hamuma ne nakok tu damangi, paboa hamuma tu ibana, songonondo tona ni anakmu si Joseph, dipabakit debata do ahu gabe raja ni sandok tano Misir, tuot maho mandopoton ahu, unang togang-togangon. Maringan di tano Gosen maho, asa jono di labuku, ho dohot anakmu dohot akka pahopum, rodi biriburu, dohot lobum dohot nasa nadiho. Ahu do marmuduhon ho disi, ay 5 tahun nari dope haleonon, asa unang raparan ho dohot isi ni bagasmu, rodi sude nadiho. Atong matamuna dohot mata nianggiku si Benjamini marnidasa, paboa apala pamangaku mamandohonahon hatai tuhamu. Paboa hamuma tu damangi sude hasangapokku di tano Misir, rodi sude nani damunai, pahatop hamuma na tuat tuson rap dohot amatta. Dungi di haul marukung ni si Benjamin anggi nai huhu tangis, si Benjamin hipe saitu matangis do makaul rukungna. Dungi di uma si Joseph masude akka hahanai, huhu tumatangis be, dung pe salpui asa makatai akka hahanai dohot ibana. Dungi tarporti ma barata itu bagasnis Brown akanin nado, nungaro akka hahani si Joseph, jadi denggama rohani Raja Firaun dohot akka naposonai. Ima sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tapuji matuata sian buku ende 230 sada ayat sada dohot tolu. Tidakon ma hapor siyautay, songo na hina tidakon ni dong atas sa hapor siyaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mapalangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinumuni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang so habubuhon. Ido tu hatta na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banawa toru ding tanom na mulak mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosani di sima may sokotanoon manghuming halak na mangolo dohot na mate au porsia di ton di porbadia
Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopani hala Kristen akan nabadia. Dohot dihasesa ni dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogot taging hak mangati. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Sexagesima tanggal 20 Februari 2022. Topik Minggu, membalas kejahatan dengan kebaikan, nadenggan do balos ni najat. Ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu, Sadarion Minggu 20 Februari 2022 di ibadah pukul 18 WIB. 2. Partangyangan wilayah Nagabe tuan rumah manang nang mandohoti di gereja tu partangyangan di hari Jumat tanggal 25 Februari 2022 Ima wilayah 2 asa retama ro tu gereja jala pinangi doma asa sude hita ruas mangikuton partangyangani di Bagasta B secara live streaming. Jadwal pertanyaan wilayah boikma tajaha ditiktingin adong dihita. Tolu, Panitia Pesta Gotilon 2022. Pelantikan Panitia Pesta Gotilon tahun 2022 nang dipatupa di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. B. Rapot Perdana Panitia Pesta Gotilon tahun 2022 dipatupa di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 pukul 10 tolu WIB maringanan di ruang serbaguna gereja. Dewan Sada Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Parheheon Sekolah Minggu 2022. Nua Mardalan Parheheon Sekolah Minggu di Horiata Hombar Tusi Taida Masude rangkaian kegiatan sahatu pesta puncak naung ta surat di buku tikring di Huriata tasosei maaka yanakota di sekolah minggui. 2. Seksi Perempuan naing patupahon pendalaman Alkitab secara online manang Zoom ima nanaing di patupa ari tanggal Kamis 24 Februari 2022 waktu pukul 10.30 WIB. Pembicara Pendeta Dr. Henry T. Huta Barat Lebang MA, Ketua Umum Lembaga Alkitab Indonesia. Tema Hikmat yang Menabur Damai, Yakobus 4 ayat 13 sampai 18. Link boy mata jaha di tiktingin na adong dihita. Pinanggido tusude perempuan di HKBP Pasar Minggu asa marsidohot di acara pendalaman Alkitapi tatang yakon ma asa mardalan dohot dengan ulaoni. 5. Dakdanakna sorang di basa-basahon tuhatado sadadakdanak buru di hari Minggu 20 Mei 2022 di keluarga Syafri Sabat Hotua Silalahi Inata Cica Bunga Cacia Bahman, alamat Jalan Raco Indah nomor 24 RT 001 RW 002 Tanjung Barat Jagakarsa wilayah 17 Hipas Dodak Danaki Songoni nang Natauresna. 6. Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan Sude Parhalado di Huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruasni Huriata. Guar ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon mulai siang tanggal 20 Februari 2022 sahatu tanggal 26 Februari 2022 boy ma tajaha di warta jemaat na adong dihita. Hatani di beta di nama ulang tahun ima ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana.
Mazmur 90 ayat 12. Tikting naso jinang hakon dohot perhepengoni huriata boy mata jaha di tikting naung di paradi huriata. Songeni ma tikting dihita di bagasani saminggon. Mau liate. Marende mahita sian buku ende 352 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean. Sai pasia Tuhan Yesus, bagasan rohani, sama ima Yesus, bagi panuk kai. Sai pasia Tuhan Yesus, di tanah, sai ringkas do jakon ho, mari suang Tuhan Yesus, sai ringkas, sai pasia Tuhan Yesus, jakon itu rohani. Rahasia Jolo Sarpui. Sadawata martangnya kita dame nasumurung sia saluhut naroha imah namaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihamu damang dok dainang nang songoni akadongan namang yuton akka parminggota diapalah obason. Alani damang dok dainang nang songoni akadongan barita nauli nataripar tuhita diapalah obason ima di minggu sesagesima. Ima natar surat siat barita nauli nasinuraton nisi Lukas biduonom mamukamai sian ayat 27 sahatu ayat 37. Tabukama damang dok dainang hujahama dihita
tapi tiut ma di bagasan rata sonom ma didok disi. Alai hudok ma tuhamuna namanangi, haolongi hamuma musumuna, nadengga ma bahek kamu tu nama kausomi hamu. Pasu-pasu hamuma akan namurai hamu, tangnya kok kamu ma aka nama ngasupi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasa beribay. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju. Nasa namangidot ho lehon. Jala unang tunggu halak naung mabuat ugasami. Iai na pinangidomuna naing bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tu nasida. Ai molo di haulongi hamu na marholong ni roha diamu parulia dia mai dihamu. Ai nang aka parjahat di haulongi do na marholong ni roha di nasida. Jala anggo di baik kamu nadinggat wakasi baik nadinggat tuhamu parulia dia mai dihamu. Nang aka parjahati songonido pabahenanna. Jala molo makirim hamu mabuat samuseng laho pasali dongan parulia dia mai dihamu. Ai di pasali parjahat dodongan na parjahat asa di jalo muse hepengna. Om mata he aholongi hamuma musumuna baik kamu ma nadinggat jala pasali hamuna dinaso hinirim ni rohamuna di balosna. Belgama upana gabi anak aka anak ni nasutip bulima hamu. Ai basado ibana dina tuis maroha jala dina jahat. Gabe para siroha mamu songon amamuna para sirohai. Unang mahamu makuhumi gabe dang umanna hamu. Una kamu manorui gabe dang torwanna hamu. Palua hamu gabe paluan nama hamu. Ido sahatna. Damang dot dainang nang songoni akadongan sahaborsyo di bagasan Kristus. Molo disukut tuhita damang dot dainang. Molo tabegi hata musuh disukut tuhita. Adon natar bortik di bagasan pikirata. Ketika kita mendengar kata musuh, apa yang terlintas dalam pikiran kita? Usukum maju kita. Ado na terlintas. Pasti do na terlintas di bagasa pikiran tadamang do dainang aka naso positif. Itu teh. Itu. Pasti do akan na terlintas di gasa naso akan naso denggen. Isarana mamang do dainang. Pasti do aka musutei nasota halomohoni. Pasti do dohonon naing mata singkiron itu tahe. Naing mata singkiron. Naing ma dipadao. Naing ma ikut ta benci. Jala ikut ta alo. Jala ikut naha museng. Dangola dialo. Mau lubuy diri paso. Jala satu dia. Jala bui habisi. Ima molo tabege hata musuh. Isarana amang dot tamuinang dot akadongan. Molo pa dua-dua hita dot dongata makata ampas mangan nate. Pitor makatai taringot tu musuh. Pitor ahado pakilalata. Ulu dan gabe dang tubuh be selera mangan. Hula babege hata musuh. Lagi musuh nai dohonon apalah musuh ni na ikon adupan ni mana. Itu amang do tamina. Dak selerai mana mangan. Ala ni mabigi guarna pe. Hula guarna pe amang do tamu yang dibigi.
pitorado pakilalana. Hira na marabi-abi. Iko sape marabi-abi. Dak perlu iko pa Jepang dot ibana. Ima amang dot taminang molo tabege hata musuh. Molo boy unang maate. So dia pecarana amang dot taminang pasti dot taulani dot tae. Molo siana ibana. Wah tabe tor tabelok go. Abala dohono tadi, olan uap na bau ni badan na pe, ngaboy taranggo. Ala ni musuh. Hapeng daktari na do pimana. Hapeng dohono ira sa kilometer, hapeng soboy tamereng ni pamerengat ta. Alay ala ni nunga masih gor dohono namang do tau bilang olan uap na pe, olan uap di pamatang ngaboy yang go pitori belak ko ni mana. Ima molo tabige akahata musuh. Alani damang dot de inang lapatan na boy doi amang dot de inang nakin udah kok kami hola mamering bugas di pak nape nungaha setewi kita megi kita mul holan mamering bugas di pak apa yang sona bugas di pak na bugas di paknya bugas di pak ni halak kok apalagi mamulo ikut pajupang ulu mahita songonaha, bahulu mahita songon siar-siaron, songon halak na siar-siaron di boto kita do tayo halak na siar-siaron, bih suni boto bih songon dibe, molo nunga pa Jepang dohot na ita musui, pangai ikut songon siar-siaron, alanido amang do taminang, alanido molo boy unang mania mamer na sida jela Jepang dohot na sida, ima di bagasan pikirata. Lalu usuk maju itu teh emang, nah, saya di dok ke Sony, abeng dah Sony, pasti do, udangan do, apalagi kita anak mata kati, ay sampai do di dok mau lupa Jepang do, apalagi mau lo Marcelisi, apalagi Marcelision naik nunga tuh sangat tuh sampai tuh muder, oh lo do sampai Jepang do hono di tanuni narara teh, alani damang do de inang di bagasan Kristus, alani do nakin do kok kami. Alanido moloboy unang maliam pamereng na sida jala Jepang do de sida. Omma ati akadungan nagabe respota nakin molo tabegi hata musuh. Alanida mang do de inang dot akadungan na di bagasan Yesus Kristus. Molo pamerengan niya kacolba sebagia kita mungkin ate. Masay molo dohonon olo do sipata do dokon ngolo adong dongata apalagi taboto do dongat tahon marmusu ibana do donganna apalagi molo dibereng dongat tahon di dongani pasti aha do dongata otonia ho wah basa dongan omuna sida abeng nunga di paleai ho nunga di pabunak-bunak ho bagaimana ibana tak salah itu teh, gabi tak salah dah sida. Itu gabi na dohono dah makadongan gudang do pamerangan hita kajolma masai otodo halak molo makaholongi musuh. Pasti kita katakan bodoh kali kau. Molo idokon ni, alani do adong mandokon molo tadongani do musuh isaranaha. Bawa ama dohono nanti, isarana setewi hita, ade, ira mameara hutuma di sima jujuk to. Baik kok kita mameara musuh, ira mameara di hutu, masa hotik gatal, ulu masa pea, masa peluka, bawa mata baik rahu tu hutu so naung mabay na dengganon. Awala mabay gatal lo, sampai dolani gatal lah, ulu gabi suka luka ka. Si majujuk to. Allah ni damang dot de inang di bagas Kristus. Jadi masai pesimis tu hita gudang ate. Tarlubu bima amang dot taminang hita akan aprosia. Mabegi jami tawang. Asa bohong ku pesimis. Buasa udah ku pesimis. Alana di dok jami tata siapa latikon di hata ni tu hata haolongi musum. Ilo di dok ko tu hata. Haolongi musuh, ayah aduh amang paditaw din na masek.
Ay bo ano to hatawnya. Ay nga dilehayaw. Nunga dipit na aw. Nunga buah so dia ma. Sampai tudong aku pedang boy hui deu. Tudong at tubuku pedo honon. Alay di dok tu hatta haolongi musum. Gudang duhita kamang dot taminang mandok. Dan mungkin itu tidak mungkin. Mustahil itu. Ala unakon makaholongi musuh, makaholongi dongan petra maolo adi. Si bata hita pe makaholongi dongan. Basa hita makaholongi dongan ala nadong guna pabuat hita. Si bata songoni do adi. Ala nada bu dongan oda sida alanya. Ala na buas na sida. Tadongani. Itu udah. Ay si pata namar donganon dang holong mangalap polong itu tahe songon edi itu ala yang go holong mangalap polong wawolo jolo wawolong ibana baru holong nei roti tak daw o daw ala ni damang dok de nang di bagas itu nak kinu doko kami apa lamar ka holong ido ngape tak daw lawan ala ni do bolo doko maka holong musuh pasti do nak kinu doko kami mustahil. Olo do tadokon to na iya di. Baik kamu mak sampai do parbulagan ni tano ni pukta iparot sampai do horbon ni putta na julu dibunuh di pamate. Bawo to na iya di kita di. Allah ni hamok kadongan sapo siaw do damang do dainang di bagasan Kristus. Di songod dia do. Hita asa boy mangulaw songon na dirok ni hata nito hata dia palatikon. Ala ni damang do dainang ido nakini dokon. Didok dia ada holan dang makosong mi musuate. Didok hata nito hata nakin maka hahologi hamu ma musumuna. Na digem mabah kamu na makosong mi hamu. Laparan na magdo tabinang dison. Dia ada holan makosong mi musuh. Alai justru maju dope. Ikut lebih maju. Ahama majuna. Didok ikut haologi hamuma musuh. Anggo hola makosomi musuh bu hidup ya. Alai lebih maju. Lebih maju ke depan na museng. Kasih musuhmu indokon. Nadingkan mabaik kamu. Na makosomi hamu. Baik kok kita maju. Holandang ni pakulingi pedo honon. Musuh tengah lah sohati. Holandang masih bereng ape do musuh tei ngalas roha. On apalagi di dokon baik kita madegan nadinggan. Taholongin na. Tabain na kadangyan ni alani damang kadohono mengasihi berbuat baik baik kok kita mah berbuat baik tu nasida. Artinya dang peduli amang do taminang apa na diulahon na sila tu hita ikut taulah berbuat baik baik kok kita maju buat nanti perhatian nggak didegi-degi si majuta nggak didegi-degi harga dirita alai ikut berbuat baik kok kita mah perhatian mah hata itu hata dia palatikon. Kita tidak harus pernah mengizinkan molo pedo horon namang do taminang molo pehita dileai dipitna nakin unang tapaloas nguluton gabe sorbang dot ibana itu didokon naso alai pawas ma dirito patu paon na dinggan tunasida alana molo do hita do ibana badunga dua be parjahat tadi. Tangi mana bedoh perjahat, ngadoh tita perjahat, ngagai bedoh tita perjahat. Alani damang dot dahinang molo pehita nakini doko tita, songo dia pehasitna di iya karena musuta. Alai unang tapaluas diri tahun namang dot dahinang diingani ima hosom teal dot late. Asa unang gabe doho tita, pajabar ni haka hadu saon. Ido nakini dokon.
Alayahama dipanggil tu kita. Dipanggil tu kita berbuat baiklah. Mengasihilah. Berbuat baiklah kepada dia. Unang paluas dirita patupaho banang ahad tunasida. Sohola mabayan akan nadubinggan tunasida. Hola nido. Ido didok hata dituata dia palatikon. Ala nido molo didok kon molo akan nahea masogok kita. Rolaho masali tu hita mang dot tawinang. Belagi dohonon na masogok kita. Ro masali tu hita. Ikol lehono tado sopola bajalo bungana idokon. Molo bajalo molo rohalak na masali totu na adongdo na masali rikot di bana. Alanido didokon molorona sida baleon. Inilah perbuatan baik itu. Molorona sida baleon inna. Unang buat pangomuasian di mana? Artinya molo dingape dohon acita bahen. Tahosomi na sida ona dong perbuatan. Alanido didokon tu hita di son unang adong pangomuasian di sida tetapi beri. Alay unang sangot tinjui yate. Beri. Huk kanan beli huk kiri ya teh. Unang ate. Unang alai beriah do, beri perbuatan baik nak ini dokon. Bantulah dengan ketulusan kasih Yesus. Harus kita bantu dengan hatulusan ni debata Yesus Kristus aha mau bata. Molo taulah di. Molo taulah namang do tawinang daksian ibana tajalo. Daksian na parmusut tay tajalo amang do tawinang. Daksya ni sia dia do sia debata namardida pabahinata ima gabe parbueni hawosyota alani damang dot deinang dot akadongan sawosyot di bagasan Kristus alai sasitong na lasom macara makhumunasida ido nakisongote maniminggu tanate hajahaton balos ni nadinggan ade. Nadinggan balos ni akka najahat ade. Artinya didokon hata dituata masa sitong las odo dohono dia makadongan cara laho makuminasida. Dan songo cara pakumun di portibion. Molo portibion aha. Biajari mata ganti mata. Darah ganti darah. Alai anggo pangajaran itu ata Yesus. Apalagi so kita akan aporsea naung dinobus di itu ata Kristus. Macarata. Hanya ini cara yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Asa dapat tak upah. Upai dahonon dang upah songon di portibion. Lubi sia portibion jupak tadi. Bukan dengan balas dendam tetapi dengan perbuatan baik. Songon nakini dokon ade. Adonggo songon sahalak misionaris mandokon mengatakan bila ada melakukan kejahatan kepada kita ampunilah. Bila tidak, bila kita membalas kejahatan orang jahat maka akan ada dua orang penjahat yaitu diri kita dengan dia. Imana kini dokor dia mau kadongan. Ido nabi nahnise ditubuk tong. Ima dibayani Yesus apalagi songon na idokon ni epistel tay si Joseph, si Yusuf. Dan gabe dohot ibana mang dot tamuinang gabe mardosa si Josepi. Nata penunga di pamasok tulubang na sida asa mate. Nata penakin nga di gedis na sida tuak ka na asing asa mate asa unang gabe ano. Apalagi Yesus. Nata penunga di tijur na sida dicambok na sida sampai mudak pe. Alaya hama mang dot tabinan. Gabe nang dot na sida di si makrodosa. Alani damang dot de nang ido songon idok si Apostel Paulus di Rom 12 ayat 21-21 didokon. Ope molo jupang male musum leon ibana mangan. Jupang mawas ibana painum. Alai songon na pagukugara doho tu atas uluna anggo di beko songoni
Unang mata luho di bayan hajaton, alay taluho mahajaton ni maride-hide na dengkan. Molo tabahe na magdot taminang inak ini kuni, molo male musum leo mangan. Molo mauas musum leho nina painum. Molo tabahe ni baik kok kita majo. Songo paguku ko barat tu si majujungna. Ima uhumna. Songo ni ma parsiajaran. Allah ini damang dok dahinang di bagasan Kristus. Imana pinaturun itu hatta Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni nguluna. Ujuna sida di pakuwasion di tonga-tonga ni portim. Dina ginorana sian silangi. Ido di dokot tuata Kristus. Alaya mang marpamuati marwami dan nasida. Aidang di boton nasida na binahen ni nasidei. Harus demikianlah kita berkata kepada musuh kita. Ima tangyak tak ima perbuatan baik kita alemang. Buah kita di bagasa tangyak tak asa muba nasida. Asa una songon di doko Apostel Paulus. Asa songon na baguku kogara di semajujungna. Tak buah di bagasa tangyak tak alemang. Asi boto nasida nabi nanay alay sonar gudang date. Ay boto do pangalaw nay alay diulaw. Alani damang dok dainang di bagasan Kristus. Jalatai ngok berguna doi tu dirita. Itu sangat berguna bagi diri kita. Basa udok songoni amang dok tawinang ay molo ikhlas do tulus do hita. Manang yakon akka halak nama kosomi hita. Manang yakon akka na halak nama ngalaya hita. Maka sugo kita. Sa manang dohonong na pasti amang dot taminang ahama na bolong ma roha hosom abolong ma roha late elat suguni roha manang sakit hati manang adong di bagas diri naing balas dendam tu kita ima bolong hape molo nang mamalos si tamang do taminang taboto maisi korban pertama di dendam teh. Ketika ada di dalam diri kita ingin membalas dendam, siapa korban pertama? Korban pertama adalah diri kita. Mulu adong gu pikirat nang mabalos ala ni bahan nasida. Isi do korban pertama, bukan dia. Ala isi kita. Allah di damang dot diinang di bagas Kristus. Molo tapaluas hosom. Molo tapaluas do dendam hiri hati sakit hati makuasai derita bereng ma. Saya muring do boitau. Sadar manang sadar kita taparom mamang. Tidak ada semangat hidup. Ketika hidup kita ini dipenuhi dendam. Ketika hidup kita ini dipenuhi hiri hati, sakit hati, ama ngolu todo no na magolak daksonang mula-ulaw sa ola di ma pikirat ta, buama ta hea sa magjeon na sida, ola di ma di baga sa pikirat ta, buano carana asa bademu na sida, ido sa ipikiri ujung na batiki mandalik hapa dohono tikinaw lao mga lopaidahan ni pinahan lobu. Apa yang dipikiri ujung nah dabba hapai aha daging tangan nai jari-jari nai gabina alanya imalakin damang dok dahinang alani do dia makadongan di dok napistar moloholo ita mengampuni dang mamalos sasitong na amang dok tabinang dirita do parjolo taubati diri kita yang menjadi pertama pengobat. Kita mengobati diri kita sendiri. Ido dia mangdok dahinang ido mabaki bohita be ujung naha minar. Bersuka cita. Basongo dia pe ngalut ni ngoluon balas rohana. Alanya nakin ido nakin. Rohana pe saya tiur. Ujung naha gudang ma inspirasi pemikiran nadinggan di leon nasida. Alai molo nakini dokon molo adong saya pikirat ta nang mabalas dendam oma.
inspirasi dari gap pedang boy. Inspirasi ama, orang yang membalas dendam do inspirasi na. Lai molo roha nak kini dokon, iman nang roha mengampuni do di bagasan gerita, bakal ada yang maka luar siapa mikir to. Akan ada yang mah. Alani damang do dia nang di bagasan Kristus. Puasa ikut patu pautai. Kenapa harus kita lakukan itu seperti nadi doatan itu aton? Iko sukun itu suku-suku tamang. Iko nido adong di bagasan rohata ditiki mabege hata ni debata hita. Puasa hata ni tu hata di dokot songot tu kita. Ido di dokot dia mau kadongan dia palatikyon. Di dok dia ya tulu pelonong amang. Bahasa taulau ni asa gabe para siroha mamu songon amamuna para siroha. Oh mamang dot taminang. Odo na idok tu kita. Asa gabe asa gabe para siroha ita. Alana para siroha do debatatai. Naulo mengampuni kita. Haita isi na isi do honon kita jolma. Isi mana bonar, dengan dong na bonar. Ala naung di hamonar ho debatado hita ubahna punar. Ido nak kini dokon. Ala ni Jesus holong di rohana dong mangalodita Jesus Kristus asa malua hita. Ay nang pe amang do taminang nang pe hita mardu sa hita. Alay tuk do holong ni debata laho. Maka holong hita di babisa matani hari laho bengen rengota di babisa matani hari asabo hita mula ulahon di leho do amang dot tainang holong nai makido di leho do hita amang dot tainang ngai pason di leho do hita ka udara asabo hita mangolu di leho do hita boy marsar dot denggan ima holong di rohani di batai. Ima holong di rohani Yesus Kristus si. Olo do hima matai di hau pindah silang asa unang gabe malu asa malua hita sia dosa ni saliring dilengna. Asa olo hita gabe anak na tumimpulih idoko. Baik kita magabe anak na tumimpul meta. Alani damang do de. Ima nakinudok kon buasa taulahon asa gabe para siroha. Jala ido amang do tamen de pinangido ni tupukta de palatikyon asa irba kengguleta songon halak na tumimpul songon halak na porsia di bagasan Kristus sien portibion. Aku sarupang do hita amang sarupa do songon ni dokon itupukta na de. Aku parjahati iba do songon ni sama-sama parjahat itu teh. Sama-sama parjahat. Itunggu do diulau do sarupa do songon makalo gidongan na so kita akan naso parjahat diulau parjahat itu makalo gidongan na dialogi musuh bayi ulau parjahat itu ya dialogi musuh na dihosomi musuh na ya diulau parjahat itu ala itu dipaingot tuita songon halak nauk tidibul naung di bulu debatai ta. Makin gulat ta amang dokter bilang sebagai pengikut Yesus harus lebih unggul dari orang kebanyakan. Iko mampu dohita maka holongi na so patut sian urupan menurut ukuran ni hajol mau. Iko mampu dohita. Alana memang damang dok denang molo siapa mikiran ni hajol mau. Tang mampu hita maka holongi musuh. Tang mampu. Alaya ala nunga diangkat kita gabe anak na 7 minggu li. Mampu do hita. Mampu do hita makolongi. Puasa. Udah kok kami. Ala si di rohani di bataro. Ala na di bang do dang ala na asi di rohani tu hatai do. Ala na asi di rohani bapak tai do. Ay nga di bak kita gabe anak. Ay do songo di dokon halak batak. Dang daw tu bisya bonana. Kita besong nido. Unang gabi daw hita.
Mula dahui taha. Yalang nalung. Gabi aha gabi mardusa hita. Allah ni ya mo kadongan do damang nani holangan di bagas Kristus. Ido di hita dia palatikon Allah ni ala para siroha do di bata amatai tu hita parjahaton asa tutu hita gabi anakna ikut tutu mahita gabe para siroha. Berkasih karunia lah hita. Berkasih karunia mahita tu halak nama jahati hita. Ai ido dakini dokon jaberta dang sian ibana alai sia debata son na pinatomu ni si Joseph yate jabarna gudang ma amang hangu duad na salililing alani na parpudi ima tabahen lebih unggul hita sian halak na soporsia di tonga-tongan na porsia sian Tuhan Kristus jala ikul lebih unggul do hita sian Portibion di pasu-pasu tuata meita martang yang meita. Mulia temali Tuhan di pakulingi hoami marite hatam naong pinatarias dia palatikion dia jari hoami asa unang mabaloson najat aloni najat alai nadingganima hubalos sami mangalon najat. Ido tu ngolosian pardagingon jojot do maol hulau kami alai Tuhan alang gudang do pikiran nami huparalo kami di tonga-tonga ni ngulu nami alang gudang do akahagugun hupangasok kami alai Tuhan ay adong yau adong di bana alani dia palatikion dia jari hohami sada hatari daun hami songon halak naung timibul songon halak naung pinaluam ale Tuhan marite naung mate ho dia pinarsilangi ikon tadim hami sian haportibunon ikut tadi mahami oleh Tuhan sian halak na soporsia di bagasan Kristus. Oleh posia mahami oleh Tuhan. Mula di paluasope hatami. Di patari pahoto hami. Dang nasomo. Boy hulahok kami. Selalu na boy do tarpoto pahami oleh Tuhan. Molo ho oleh Tuhan nagabe di jolo nami. Molo ho do oleh Tuhan nagabe upang asaw kami nasipata olo do gabi pikir do gugu nami nasibahenon nami upang asaw kami ido gabi sipata gabi bosir suada ala ni ajari hamile Tuhan asa gabi para siro kami asa gabi panodak kami asa gabi sirah kami asa upada hami alai Tuhan ngulo pe hasit ihosomi akadonga kami alai boy hulau kami akan adenggan tunda sida ubalos sami akan adenggan alai Tuhan songodalan nasida lahong mabuka pemikiran alai Tuhan alana molo songgop do akahosom di bagasan diri nami jala molo songgop do alai Tuhan lahu mabalos di bagasan diri nami sipata ngulu namion olo do alai Tuhan mardalan dang di bagasan lomoni roham sipata gudang do alai Tuhan pamikiran nasubui jak kena ding gembe keluar sian parngulun nami alani pos rohanami to dimima namang mansonggopi hami namiat di hami asap gabe taruli hami gabe parasiroa son ho ali Tuhan naung para siroha di tonga-tonga ni ngulu nami alani upasa tami masalu ruas ni huriam mula siya na me satu na batua ali Tuhan pargogoy akka ruasmi leon ali Tuhan akka hagugun tarlubo bima dina mangodobi dina masa sorimago kopi saplusion na siya itong masay gudang dopi ali Tuhan akka ruasmu na di songgopi alan kopi saplusion alani pos marwana upasa tami madaging do to dinasida
Pasu-pasu aka ubat na pinangan na lituhan doot aka si panganon na pinangan na doot na si winumon na sida. Makorni malituhan gabi hamalumon pasu-pasu na siya kwe. Terlubo biya karuas ni Huriama ala niya kaparsahiton ng nahon. Posroha nami leono mo akapakirimon na manghulu. Molapeng tungi alituhan liling na asit na diay na sida. Alala nga ba mapen na sida madele. Alay imali tuan nagabe baga-baga tu nasida laho asa totong malaw makirim di tonga-tonga ni pangulon nasida laho macalo hamalumon na siya kwe. Atong mole ati mali Tuhan saat di homa saluhut na hami akaruas ni Huriam. Agak pasar minggu dong anomu jala pasu-pasumu. Mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Tau duti mamang marde mehita sia buke de nomor 310 sia ayat sada laos tapasa ma peliata marde mehita. Jom kita saluta.
tatangnya kema piliata tu adopan ni debata martang yang mehta. Ale debata amanami na di bano gijang hodo harwan ni saluhut sileo leo na dingga do nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masian na nilomi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon na rajamu di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marwa namin mariti-hiti tot dim. Asalamu tadahami godang ni sileo-leomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tu ho. Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di balugijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajan mo se saut malomoning ram di manotongo songon na di balugijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songon panisa nami di dusa di dongan na mardusa tuhami. Una kami tugyon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasrong madamena tu todi munabi.